Chwng SFI TUC ni ongwi Tribal Welfare tei ST Welfare Director ni thani malaimani. Tang basically Tribal Welfare ni Director bai malai je kok samani abono no norokni bwskango kisa khursai rwno. Chini belai no kopal hamya no ma hwnsenai. Tiprasa dorodi hapang tongo BJP IPFT ni hapang. Phekba bwswk jora twi Tiprasa dorodi ting o jaga phai chwng nukjakha. Chwng 9 June o jaga deputation rwmani, tabo current situation o student rokni sobche boro problem wngkha stipend problem. Chwng 9 June je simi chwng o jaga deputation rigo, Tribal Welfare Director ni simi chwngno kok rwkha, 20 July ni bisingo stipend hamnai. Tini 8 August, still tabuksa jora tei kwbangma chwrairok stipend mayakho. Aboni pore chwng tamo nukha, Dasarath Deb Merit Award, kaisa special award, chini tribal student, ST student ba Tiprasa student jara tongnai, borokno bwskango agwi tunarani bagwi bigoto Bamfront sorkarno abo kaisa special scheme chalu khlaimani. Kintu aswkno kopal hamya, o sorkar phaimani, kwtal sorkar phaimani pore 18 ni simi tini 2023 obdi o Dasarath Deb Merit Award sabo man, koijon man, o rang biyang twi thang, kunu dhoroner data o tribal welfare ni thani kwrwi. Chwng tini o jaga deputation rwmani borok chwngno tamo saka, 9 June o chwng deputation rwmani, chwng ek sapta ni bisingo notice rwnai. Sabo sabo Dasarath Deb Merit Award mannai, norokno notice rwnai. Kintu chini 8 August, still tabukbo kunu dhoroner chwng notice nukyakho. Khe wansuk di, je scheme khe chalo tongo, scheme khe chalo tongo, je merit award ni scheme khe chalo tongo, madhyamik o jodi nwng 80% mark mankhe kunu ST student 5000, 12 o jodi mankhe nwng 10,000. Khe nwng scheme khe chalo tongo, o rang khe biyang thang. Chwng tini SFI TUC ni pura songkha data rwdi, kintu onek kopal hamya chini belai no wanama singcha kok, borokni thani kuno totho kwrwi, data kwrwi. Abo choli tongo chini tribal welfare o tabuk current situation o. Tamo hwnwi sa je, chwng nukha 2015-16 o jara NIT porinai, technical college o porinai, 80,000, 90,000 hai stipend manwi tongo. Borok taklai o, tamo wng thangkha 2023 o matro 15,000, 16,000. Aboni se sobche kopal hamya kok. O jaga phai additional director no jesime kok song phaikha, tamoni bai aswk kom hap, ulta borokno se sajago, norok rang komidi, norokni 2015-16 je rang hapmani abo bul, tabuk jodi kwbang hakhe norok back khlai rwdi, rang back khlai ma rwnai. Abo ekta kok wngkha hai da, o rang teisa back khlai rwnani bagwi, hwnkhe borok aswk porimani o jwngjal khe biyang thanai, tei ba atwibo sajago, jodi norok rang back khlai rwya hwnkhe norok degree manglak pho, certificate manglak pho, et cetera, et cetera. Abobo sao, o kok rokno norok media o ta sadi. Abo hai chwrai rokno sawi tongo. Hwnkhe abo to belai no wanama singcha kok. Chwng tini o jaga strictly SFI TSU saka, jodi somoi mote stipend jodi fill up rwya hwnkhe, chwng aboni against o strictly chwng abono protest khlainai. Borok chwngno kok rwkha je first phase paikha, second phase ni je 15 din ni bisingo tabuk tei waisa rang haphainai. Jodi 15 din ni bisingo jodi stipend ni rang habya hwnkhe, chwng SFI TSU siring siring tongglak. Prottekta Tripura ni je student tongnai norokno bo chwng koinai, 15 din ni bisingo jodi rang habya hwnkhe o ST welfare o phaidi, norok chwngbo nailainai chini student power bwswk tong, chwngbo borokno chini student power ma phunuknai. Karon o rang sorkarni rang, o rang chini manthai, abo keboni bektigoto rang ya, je rangni bagwi borok prottek bosor stipend no bagwi abo hai borok jwngjal khlai tongo. Abo tamo, abo ki chwrai rokni ki luddu thwngma hai da? Aro sokka kana kagwi hatta koi teisa nokhorwi thanai. Abo hai condition choli tongo. Yang phataro khe neta rok Tiprasa, Tiprasa hamkrai dorodi, dorodi mang hwnwi tong. Kintu reality tamo wng tong je Dasarath Deb Merit Award Tiprasa hamkrai ni bai khlai khlangmani kunu data kwrwi, siring siring, mungsa phung miya, notice kwrwi. Abo hai choli tongo. Kintu abono tei kebo kok sanai kwrwi. So chwng abono koinai je borok je 18,000 khlai tabuk je 16,000 khlai rang mannai, borok chwngno saka central government rang riya pho. Hinkhe central sabo tong ba, tabuk to double engine ni sorkar bwle, center o bo BJP, state o bo BJP, rang bari rwdi. Chwng ba je jaga age 50,000 manmani 100, 1 lakh se manna tong bwle, tabuk ulta komi se ulta 15-16 hajar. To chwng abono koinai paithago SFI TSU ni torof theke je tabuksa jora tei jara stipend mayakho, norok 15 din naising di, Dasarath Deb Merit Award bo jara mayakho, norok bo naising di, jodi 80% mark wngkhe apply khlai di, jodi wngya hwnkhe chwng SFI TSU siring siring tongglak, chwng chobani bagwi toyar wnglaijak, aswkno kok. Acha, o rang, je rang stipend hapnai 70-80 hajar rok, omo borok pherok di hinjagwi tongo. A rang pherok di hinjaknai, baksa to rang pherok ya kho, a pheroknai, pherok di hinjaknai no, TSU no hoito nwng tamo kok kwcharo no, borok ki pherogwi riphainai rang, Nwng tabo wak bahan bai mai chakha, mui kothok kheno mwchakha. Nwng tei wak bahan no teisa kiphilwi rwi di manno ba? Abo hai condition no bwle. Bo bini kaisa kaisa course o bo sai mano je bigoto 18 ni age obdi kuno abo hai system wngjakha, chwng bo khwbo khwnaya kho je rang stipend hammani pore kebono sajak kha je stipend phirogwi rwdi hwnwi. Kaisa medical, NIT, engineer course complete khlainani bagwi gorib bekar chwrai rok hajar hajar rang khoros wngo. Abono lokho khlaino bigoto chini je yaksi bodol, left front ni government tongnai, o khorosno nugwino stipend barwi rwmani bile. Hwnkhe borok khe tangwi abono hothat khlai abo hai khe saba 16,000, 17,000, abo kunu kok wngkha hai da. Hwnkhe nwng aswkno kom hwnkhe ta dai rwdi ta puilani simi. Nwng taisa dagwibo rwnai, taisa kiphilwibo rwdi hwnwi sanai, taisa kiphilwi rwya hwnkhe bo nwng sanai degree rwya, certificate manglak, media rokno ta sadi, borok rokno ta sadi. Abo to lukachuri, lukachupi khela de abo, o rang ki bini bektigoto rang de ba, chwng abono sanai, aboni bai siring siring tongnani kunu dorkar kwrwi, huinai tuinai kunu kwrwi, clear kok, abo hai jodi clear wngya hwnkhe 15 din ni bisingo rang chwng tribal welfare o phainai, chwngbo chini student power phunuknai, hai se. Chini aro data tongo prai 100 200 ni sai phano kwbang, chwng already kaisa WhatsApp group khlaijak. Protiniyoto chini aro data phai sopaio, je abo hai rang habyo kho, maya kho. Chwng 2-3 din ni bisingo pura with data, koijon student rang maya chwng o jaga submit khlainai. Phatar ni bo tongo, even miya, eko 2-3 din swkang ano jara alka Meghalaya rogo porinai, borok bang bai contact khlai kha NIT o porinai, je norok TSU ni hoite ba SFI ni hoite chwngno help khlai di hwnwi. Same condition borokni bo wngwi tongkha, borokni je obostha wngwi tongkha, Tripura ni chwrai rok manmani bagwi. Je tabuk je director khe sago central government borokno rang riya pho. Hinkhe state government khe sago indirectly borokni thani fund kwrwi pho. Abo ekta kok wngkha hai da. Hinkhe abo hai se cholwi tongo obostha.